I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa da pynlait ya ka poisa wa 4 lak tyngka kam chibynta wow yarap cha kiwa ha yung ha sem yong u wa yap nei chah dat pyrthat. Ha wa kamtæ kammon pyrtuit u tæ u wa yap nei chah dat pyrthat. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka office u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District da pynlait ko ya ka poisa wa 4 lak tyngka ynne ka sngi, kam chibynta wow e yarap cha kiwa ha yung ha sem yong u wa da duh yei mynsiem wa kordor yong u, hadien wa chah dat pyrthat u ha Laskeiñ Block. Ya kani ka poisa wa 4 lak tyngka da e ha kti kiwa ha yung ha sem u Arphi John Lamare, u wa da duh yei jingim yong u hadien wa chah dat pyrthat u. Tæ du kini donhi, khublei chibun.